you down, break your heart and play around. But that's not me, no. I will love you right back. And come and hold you whenever you're sad. I know you don't wanna get hurt, but you'll have to take my word that I will love you right back, love you right back. You don't wanna be left out. You wanna feel something real, someone who knows what you need. But I know that these days it ain't always easy to get what you're looking for. Yeah. You think I let you down, break your heart and play around. That's not me, no. 아, Love you right back. And come and hold you whenever you're sad. I know you don't wanna get hurt, but you'll have to take my word that I will love you right back, love you right back. I will love you right back. And come and hold you whenever you're sad. I know you don't wanna get hurt, but you'll have to take my word that I will love you right back, love you right back. I had a feeling you'd come back and see me from all those lonely nights and heartbreaks. And I feel misplaced without you. Why don't we go back to, why don't we go back to, never wanted to end it like we did. I guess shit happens for a reason, but it's like something feels different from back then. Why don't we go back to, why don't we go back to, honestly I'm open wide. I don't feel like waking up without you by my side. 자, 오늘 안주 메뉴는 많은 분들이 좋아하시는 감바스 알 아히오 라는 이름의 안주입니다. 저는 사실 새우를 잘 못 먹는데 이 감바스는 너무 좋아서 안주로 좀 자주 시켜 먹는 편이고요. 마트에 밀키트가 있더라고요. 감바스를 해서 먹을 수 있는, 간단하게 세팅이 되어 있는, 양은 한 2인분 정도인데 오늘 감바스가 왠지 좀 땡겨가지고 생각이 나서 준비를 해봤고, 오늘 만든 칵테일은 저스트 피치라고 하는 더플레어 창작 칵테일입니다. 탱커레이 넘버 10이 기주로 들어가고, 복숭아, 피치, 캄파리는 거의 색을 내기 위한, 이 복숭아의 그런 핑크색을 내기 위해서 캄파리가 들어갔고, 쉽게 말해서 그냥 진토닉의 변형판이라고 보시면 될 것 같아요. 복숭아 맛이 나는 진토닉. 한번 먹어볼게요. 복숭아 향이 워낙 강하기 때문에 진 향을 다 눌렀고요. 캄파리 맛도 조금 나네요, 확실히. 근데 캄파리 원래 그 쓴맛, 캄파리 본연의 맛은 적게 나고, 복숭아랑 진 특유의 그런 향이 굉장히 잘 살아있는 그런 진토닉이 된 것 같습니다. 진토닉을 되게 맛있게 드시고 싶은, 과일향 나게끔, 복숭아향 나게끔 드시고 싶은 분에게 굉장히 추천드리는 진토닉 변형판 저스트 피치라는 칵테일
빵을 진짜 좋아해서 저는 다른 곳에서 안주를 주문할 때 감바스를 주문하면 항상 아쉬웠던 게 바게트가 모자랐어요. 저만 그런가요? 근데 이 밀키트에는 바게트가 2조각, 3조각 있는 게 아니라 이렇게 바게트 한 덩어리가 있어서 너무 좋습니다. 확실히 이렇게 기름진 올리브 오일 듬뿍 들어간 이런 안주를 드실 때는 탄산감 있는 칵테일이 좋죠. They keep on telling lies. That is how we stay. 저는 천천히 맛을 음미하면서 먹도록 하겠습니다. So you know that I don't mind about what is wrong and what is right. We keep moving in different 오늘 밤 rhythms. 감바스 알 아히요 What you feel and Just Peach. 치? different rhythms. Two different minds telling lies. That's how we stay alive. Just Peach.